ציון תצא תורה, אם ציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה. אברהם כאשר דיבר אלוב
אדן אוי ולך תולות וברום בן חמש שוני ושבעים שונו בסדו מחורון ויקח ברום את צור אשתו ואת לוט בן אוחיב ואת כל רכושו משר רוחושו ואת הנפש אשר עושו בחורון ויסעו לא לחד ארסו כנען ויובו ארסו כנוען ויעבור אברום בורס עד מקום שחם עד אלון מרה וכנען יוז בורס ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה כאמת וחיים ותה בטוחים וברוך אתה אדוני לזרע חו אתנה דורס הזאת ויוון שום מזבח לאדנוי הנראה אלוב ויעתק משום הורום יגדם לבת אל וית אולו בת אל מוים והועד בת אל מיום בהועי מגדם ויוון שום מזבח לאדנוי ויקרו בשם אדנוי ויסברום הולוך ונוסוע הנחבו וירעב בורס וירד אברום מסרוימו לא הורשום כי כובד הרוב בורס ויהי כאשר יקריב לו מסרוימו ויאמר על סורי אשתו הננו יודעתי כי אישו יפת מראה אישו יפת מראות והיו קירו אותך המסרים ואומרו אשתו זאת והורגו אותי ואותך יחיו אמרינו אחותי עוד למה ניתב לי בעבורך וחוייתו נפשי בגלולך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה ונס וחיי עולם נותב בשכרנו ברוך אתה אדוני, אמן. אמן.
جدر بيت قداش مهرب باه اولا ما دور آخر وطيب امرخان خود ايواز فبركان بگاره مشيحه حي خين و قيام خين و حي دخول بيت اسرائيل و اقالا و بزمن گاره بمرو امين ايش مهرب مبارخ لعالم العلمان ميويت بارخ بشت به بيت بار بيت رمان بيت نسه بيت هدار بيت الله بيت اللال شمد گدشو بريد لعلم کبر خواهد و شیرات و چپهاد و نحمات و دمیران با علما و امرو آمین. I pray for the health of those that need help, healing.